muba ndang boi mose i, sahat tu ginjang annon, ingkon tong nama hita marhulahula boru. Asa dohononnami ma, andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma ho amangboru, namboru. Mangiringiring pinompar, mangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat inna solu, sahat di Tigaras, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami annon ulos on, amangboru. Sai sahat ma pininta ni tangiangta i, sahat hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Tongtong ma ditumpahi Tuhan. Antong amang pardoal parmusiknami. Naeng pasahatonnami ma ulos pamarai on di amangborungku, namborungku, asa baen damang ma na hombar tusi. Horas ma, horas. Horas ma tutu, tulang. Na manguduti ma muse. Gabe. Simanggokhon ma raja tulangnami. Masuk hamu. Di ulaonta sadari on, naeng ro ma hami pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Mamintahon ma on ganjang ni umur dohot hahipason di hamuna, asa gabe ma na niulamuna, sinur na pinahanmuna. Antong dohononnami ma, eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, sude ma hita diparorot. Sahat inna solu, sahat tu bortian, toho di Tigaras. Maminta ni ulaonta on, sahat ma hita tu panggabean, jala saluhut ma hita antong horas-horas. Antong amang parmusiknami, baen damang ma gondang na hombar tusi, asa hupasahat hami ulos simandok. Siap-siap ma siundampang Ompu Peleon Sitorus boru Sitio. Siundampang Ompu Peleon Sitorus boru Sitio. Iya. Usia tepang nama tulang. Dison ho sihunti ampang, ampang na marjual ma sihuntionmu sian hulahulam. Marga Sitio dongan tubungku. Dison dipasahat ma noma dison ulos siganjang rambu, sitorop rambu, siganjang ulos siganjang, songon i nang saluhutna na parsinta. Maminta tu Amanta na martua Debata, asa anggiat nian tu pudian ni ari on tu ganjangna umurmuna na dua. Di na parorot saluhut angka na pinasahat ni Tuhanta di angka pahompu. Songon on pe na pinasahat ni anggingkon, anakkon dohot maengkon. Dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Gabe jala horas, jala ajari on maengkon. Laho hurang malo maradat, tu ho do pasahatonku. Asa malo ho maraha inang naposo monda, inang ka. Sahat solu, sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos on tu hamu. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean. Pasahat. Mangarade ma parorot Ama ni Evid Sitinjak boru Sitio. Parorot. Tu parorot ma raja ni tulangnami. Asi ma roha ni Tuhanta, dipasupasu Tuhanta ma anggim on, siboan dame, siboan sangap, siboan tua ma on di keluarga ni marga Sitio. Sahat solu, sahat tu bontean, hupasahat hami ulos on. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean. Pasahat. Gabe di hamu dongan tubunami. Mangarade ma todoan. Pansura Sitio na hinan, ala inang boru Silalahi. Balintang ma inna pagabe, tumundalhon sitadoan, arinta do gabe, ai nunga hita marsipaolooloan. Asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka saluhutna amangborunami, Ala hubereng hami angka poso-poso dope hamu amangboru. Songon namborungkon, unang jo ma nigor sai songon na tarsunggul angka sidangolon namboru. Adong do angka tingkina, sude do hita mangadopi marsogot hamu namboru da. Unang jo ma nigor sai tangis so. On dope mandokkon hata au, hape nian so na pala lungun hatangki. Songon na sedi do otik. Jadi mauliate ma namboru, didongani Tuhan ma ho, pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Mamintahon ganjang ni umur torop ni pinompar di ho asa singkop togu-toguonmu saluhutna pinomparmi namboru ate. Dipargogoi Tuhan ma ho mangorahon, manogihon saluhutna hombar tu angka na pinarsinta ni roha ni angka berenami. Asa sahat ma inna solu sahat tu bontean toho di huta Tigaras. Asa sahat maminta ni ulaonta, sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorason. Huhut ma hita tong dihorasi jala didongani Tuhan. Antong amang parmusiknami, naeng uloshononnami ma ulos tu amangborunami raja ni pamoruonnami on. Asa baen damang ma gondang na hombar tusi. Mauliate ma di hamuna saluhutna, raja ni amangborunami.